Hai guys, hari ini kita pingin kasih tahu tutorial cara bikin puisi dari kertas. Tapi kalau kalian gak mau pakai gantungan gak apa-apa ya. Oke, langsung aja. Pertama kalian kalau mau bikin kayak gini, kertas garis-garis gitu, kayak dipotong-potong gitu, kayak tebal gini, segini-gini gitu, panjang gitu ya. Habis itu kalian ayam, habis itu isi kalian sobek-sobek koran, habis itu masukin ke dalam sini, dikasih selotip sampai merapat. Habis itu kalau mau lebih soft lagi harus boleh pakai juga kapas. Kalau mau dikasih nama gini juga boleh, tapi kalau enggak gak usah, gak apa-apa. Nih kalian juga ini gunting ini gini kasih nama, tapi kalau aku namanya udah luntur. Habis itu udah ini bikin dari sekolah ya. Kalau aku, kalian bisa juga dibikin di rumah, dipraktekin. Ini nama boleh dikasih nama boleh enggak. Kalian juga kalau nggak punya talinya nggak usah diginiin juga gak apa-apa. Oke, itu aja tips dari aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong subscribe ya guys, like, comment, and share.